Mbiar la nduldul nina kuan-kuan kalak Karo, enda iandingken man jelma si mbiar ia rusur la idah i bas kai-kai pe, padahal ia situhuna labo penting i je. Biak nia je la ia idah, perbahan kurang mehaga kapna si man dahin e. Tapi biakna la pe ia je, reh ia. Sabap engkai mbiar la nduldul. Jadi, arah kuan-kuan enda isingetken man banta, makana ya, biarlah kita bertingkah atau bertindak sesuai keadaan saja, bagelah. Adi biak je kin kita, jelah kita. Ola mbiar la nduldul, bas biakna la pe kita je aturna, je kita, sabap engkai mbiar kita rusur la idah kalak. Engkai makana jelma enda banci ia jadi kalak si mbiar la nduldul, gelah banci ndatken pujin bas jelma si deban, gelah ia banci iakui jelma si deban. E maka jaman genduari enda, istilahna PTT nina kin, pantang tak top. Jadi, labo kok perlu kita enda menjadi orang pantang tak top, sabapna adina kita kin berpotensi, top nge kita bicara la pe kita jadi kalak si mbiar la nduldul enda. Orang pasti akan mencari kita bage. Jadi, erlajarlah kita guna banci bertingkah atau bertindak apa adanya, labo lit i je sesuatu makana kita mbiar rusur la idah i bas kai-kai pe.